Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйӕгтӕ ӕрцахстой закъонхалджыты къорд. Азымджын сӕ кӕнынц цӕстфӕлдахӕн митӕй. Уыдон сайдтой базарадон центрты дуканигӕсты. Цӕстфӕлдахджытӕ-иу товар балхӕдтой, сӕ фӕндон ӕцӕг кӕй у, уый-иу ӕхцайы купюрӕтӕй равдыстой. Уый фӕстӕ дуканигӕсмӕ исты фӕрстытӕ дӕтгӕйӕ товар дӕр ӕмӕ ӕхца дӕр сӕхи фӕкодтой. Суанг ма-иу уӕлӕнгай ӕхцайы дӕр нӕ ӕлгъ кодтой. Сайд сыл кӕй ӕрцыд, уый-иу фӕллад дуканигӕстӕ бамбӕрстой, цӕстфӕлдахджытӕ-иу куы ӕрбасатар сты, уӕд. Фыдгӕнджыты миниуджытӕ ӕмӕ транспорт раиртасгӕйӕ сӕ фӕд-фӕд ацыдысты. Пъӕлицӕйӕгтӕ цырд фӕлӕууыдысты, сарӕзтой сӕрмагонд басгӕрст. Цыбыр рӕстӕгмӕ сгарӕн-агурӕн мадзӕлтты фӕрцы азымджын кӕй кодтой, уыцы къорды сау грантӕ ссардтой Цоколайы фырты номыл уынджы. Хӕдтулгӕйы чи бадт, уыдоны фӕхӕццӕ кодтой пъӕлицӕйы хайадмӕ. Уым знаггадгӕнджытӕ сӕ аххосыл басастысты. Ныр Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 159 уацы дыккӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ Фӕлывд ми ракӕныны тыххӕй цӕстфӕлдахджытыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы ахӕстоны фондз азы фӕбадыны тӕрхон.